buat Mas? Buat Mas, ini buat Mas sama aku. Oke. Mau masak apa bingung? Ini ayam tadi beli, nanti kita masak seadanya yang ada saja diolah. Oke, yang gampang-gampang. Wih, pasaran. Buat nunggu maghrib mereka pasaran. Ya nunggu biar waktunya cepet. Jangan pakai pisau, pakai gunting, soalnya pisaunya nggak landep. Tumbas Bu. Oh ini. Kalih ya. Lucu dong. Setunggal kali hewu. Oke, tumbas kalih berarti pinten? Sekawan ewu. Pinter. Assalamualaikum, kembali lagi di channel Ikomu tadi. Oke, kita pertama mau pasaran dulu apa masak dulu? Aku Mas Gajah gunting. Kalau aku yang ngisi-ngisi juga Mas Gajah yang ini ngiketin. Mas minta tolong diikat. Tapi kamu ngiketin ditambah sampai situ. Bocor itu. Kardusnya jangan basah ya buat pasaran lagi besok. Ya. Ini habis pasaran bantuin mama masak ya. Oke. Oke. Kali ini nanti kita mau masak Ayam boku. ayam boku. Mas Gajah sakit jadi nggak puasa. Iya. Kalau sakit boleh nggak puasa. Oke. Kalau anak kecil kan juga puasanya boleh sampai isya. Kok bisa ngungkuli maghrib dong? Bukan maksudnya anak kecil kayak boleh sampai Duhur. Oke, alhamdulillah ini terang. Muka-muka sampai sore nanti terang ya, Dek. Ini anginnya. Taliin, Mas. Mas. Kamu yakin? Taliin. Sayur aja. Sama airnya dikit. Adik, poninya lucu temen. Sama kecil. Oke. Ya Allah, keren. Beli. Oke. Sayurnya dikit aja. Teman-teman, langsung masukkan si labu siam. Oke. Nah, kalau sudah setengah empuk seperti ini, langsung masukkan kolang-kalingnya. Matang teman-teman, dimatikan kompornya. Oke. Ayam boku bumbunya serai, daun jeruk, daun salam, jahe, terus sama apa? Lengkuas, terus sama tadi semua. Nah, langsung masukkan kemangi. Matang teman-teman, langsung diangkat. Cantik banget ini. Sebelum diangkat cemplung dulu lombok setan. Oke, lombok setan udah masuk, kita tunggu sebentar lagi, langsung angkat. Ya teman-teman, lupa tadi ini saya pesen donat langganan di wali murid saya yang rumahnya area Garung. Boleh pesen, boleh bisa DO, bisa ya. Ini enak banget, macam-macam donat. Ini saya pesen kesukaan saya, donat gula pasir, gula halus, maaf, donat gula halus. Kalau mau yang donat ada rasa-rasa toppingnya, bisa banget pesen ya. Itu nomornya tadi. Teman-teman, ini sudah jam berapa ya Mas? Jam 6 kurang ya. Ini udah jam 6 kurang, kita nungguin suami.
untuk buka puasa. Nanti kalau pulangnya terlambat suruh tinggal dulu, suruh kita buka dulu ya Dek. Sini Dek. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini kita habis ini kenapa langsung kalau maghrib kita buka dulu, karena ada anak-anak ya yang juga ikut puasa. Jadi kalau kita misalkan ditunda-tunda bukanya, kasihan mereka salah lapar ya Dek. Makanya kita langsung cepet-cepet bukanya, ya nggak cepet-cepet sih, kita langsung buka ya Dek, supaya sholat maghribnya masih kekejar. Oke, ini di luar hujan deras sekali. Tuh, kedengeran nggak teman-teman? Angin, hujan. Semoga semuanya nggak ada apa-apa, selamat semuanya. Ini ada gorengan wajib, ini tahu keres, terus kolak tadi kolang kaling, terus ini donat yang beli di murid saya. Ini benar-benar enak, nggak kalah sama merek Jedit. Ini ya guys, aku juga punya bumbunya. Ini bumbunya di bawah loh guys tuh. Bersih banget ya Dek di kemasan. Bahkan ini bukan hanya tepung, ada gulanya, tapi nggak bikin diabetes. Ini kita sederhana, sore hari ini masih kurang ayam wokunya. Teman-teman, ini walaupun saya masak sederhana setiap hari ya teman-teman, seadanya, sebisa saya gitu ya masak. Tapi seringnya tuh sedih karena anak saya yang pertama kan nggak di rumah ya, di pondok ya. Jadi pasti tahu lah rasanya gimana ya, walaupun cuman tempe goreng, cuman sambel, tapi anak saya yang pertama itu kalau saya masak apa aja seneng dimakan, nambah-nambah makannya. Jadi pas masak pasti sedih gitu loh teman-teman, inget sama anak saya yang jauh ya gitu. Jadi ya alhamdulillahnya di sana maamnya juga sudah terjamin, alhamdulillah. Jadi saya nggak begitu kepikiran ya teman-teman. Nah ini centongin nasi dulu Dek, segini dulu, nanti gampang nambah lagi. Ini sengaja nunggu di depan gini, nunggu suami teman-teman, supaya nanti kalau masuk seneng pasti. Biasanya kalau pulang udah ditunggu anak-anak sama saya, senyum-senyum ya Mas, senyum-senyum kesenangan. Nat, gimana Nat? Halo. Assalamualaikum. Nah ini udah pulang. Halo teman-teman, kembali lagi bersama channel kita apa? Ike Muhtadi. Tadi udah opening loh Nadia loh di balai ini. Kali ini kita mau buka bersama keluarga. Ini cocok nggak menunya? Cocok. Oke, cocok. Ngesok nek kain nemoni tempe aku tadi. Jangan lupa tempe emon. Tadi aku kan cari tempe ijen kae. Berarti arep gawe tempe apa? Tempe penyet, tapi ora nemu lah nek tempe penyet jan cocok banget. Ya. Yuk sayurnya apa nek tempe penyet usah ya. Pakai terong teman-teman biar suami saya kalau garingan. Ini sukanya setiap hari kuah, kalau saya sukanya yang kering-kering. Ini aku soalnya banyak kolang kaling. Ya mesti. Ini rasa.
Doa mulai. Aku udah ya. Wasabatin adoro insya Allah. Aku mau nyobain ayam wibu, ayam Woku. woku. Ambil. Mama tulang mah. Yo, makannya diri sendiri. Pakai tulang. Iya, kan mari pas. Aku pengen ayam ipin aja. Ditukar. Oh, apa? Ini ngasih berapa? Ini tadi lo nggak ada rawit ya, Mas? Ayam ipin. Di plastik kasih. Aduh, enak. Nih. Ambil nanti. Ini kan. Tahu kesukaan kamu kan, Mas? Kakak makan sama apa ya? Pasti kakak makan sama Filmi. Di combro. Pas. Ini sama nasi. Kamu lo yang nungguin. Dikit. Nah, Ini ada lombok setannya. Ini ada daun kemanginya. Jadi ini ayam. sini aja dulu. Tidak lupa tempe kemul sangat menyenangkan. Pedes nggak Mas, nek nggak nyeplos? Hah? Cemlokit. Cemlokit apa? Cokit-cokit. Cemlokit. Cemlokit mono gatal di kulit. Cemlokit. Hai kids. Misalnya plus itu sequel. Ini dek tahu. Mau. Enggak. Tadi muter kemana? Terus
Pete belum suka pete ya? Adik, belum. Itu kan Itu udan. Hmm. Bukan dia kan ragu-ragu harus mangkat apa orang. Akhirnya mangkat. Mangkat. Kayak kan yung nggak mangkat. Alhamdulillah teman-teman kita udah selesai bukanya. Ini anak-anak juga lagi siap-siap mau jamaah maghrib. Terus nanti lanjut mau tarawih teman-teman. Tapi anak saya yang nomor 2 lagi sakit. Oke, terima kasih udah ngikutin video-video kita dari awal sampai sekarang. Hari ini cuaca meskipun hujan dan angin, semoga teman-teman semuanya sehat selalu. Terima kasih sekali lagi. Video hari ini cukup sekian dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.